Çekiyorum. Videoya çekiyorum Soner abi. İnşallah kaçırmaz. Valla büyükmüş ya maşallah. Soner abi. Bunu Soner abi kaçırma. Soner abi ya Soner abi. Soner abi maşallah var. Ben sandım bugün iyi olacak maşallah. Soner abi bu senin boyunda ya. Sen bunu Soner abi sen ne getirdin? Şimdi bir yorum yapabilirsin. Abi yaylı. 180 koş. He? Oğlum sonra bu tarafa gel.